Салам-маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Тахана суна дийцаре дилла луург гергарлох лаьцна къамел ду. Гергарлонах лаьцна хӀунда ду тахана оьшуш, хӀун бахьана ду ас и дийцар? Гергарло, соьга хаьттича, аша а тидам бина хир бу, вай къоман а, оха дуьнен тӀехь долу адамийн а лазам бу. Лазам хӀунда бу аьлча, гергарлонаш хийра долуш, шеллуш лаьтта вайна юкъахь. Ткъа Дала кхоьллина долу адамийн бакъо яц гергарлонаш хедо а, уьш хийра долийта а. Ӏеламнаха ма-дийццара, Веза-Воккха АллахӀ Дала маликаш юкъахь, жинаш юкъахь айдина, мах хадийна, лакхахӀоттийна адам, Адамах хьадевлла ма ду вай, синкхетам белла. Маликашна синкхетам белла, дийнаташна хаадалар делла, ткъа адамна синкхетам, хаадалар шен а делла Дала. Аша тидам бина хир бу, оха дуьнен чохь муьлхха а дийнаташ юкъахь шен тайпана цхьаьна тӀетевжина, цхьаъ халонгахь хилча, цунна и кӀелхьаряккха тӀегуллуш, акхарой, кхидолу дийнаташ, ткъа вай, адамаш, оццул Дала даздина долу маликашка а, жинашка а Дала сужда де аьлла долу адамах хьадевлла, Адамах хьадевлла адамаш хилча, вай хӀета-вита а, и йовхо, и марзо юккъера дӀаялийта а, херъялийта а бакъо яц. Ткъа хӀун бахьана ду техьа тахана и гергарлонаш шелдалар, лахдалар? Цуьнан бахьанаш дуккха а хир ду, цхьаьна а ойла йийр ю вай цу тӀехь. Масала, соьга хаьттича, цхьаъ цу бахьанаш юкъахь, уьш вай керла юкъабевлла хаамийн гӀирсаш бу. Интернет, телевидени, WhatsApp, кхин ерг, кхин ерг. Ӏаламат чӀогӀах сиха кхеташ а, цӀийх леташ а цамгар ду иза. Кегийрхойн буьйцур бац вай, сан хеннара болу нах гӀовш кхетча, и телефонаш хьа а йогӀий, оцу WhatsApp чу а бовлий, салам-маршалла деллачул тӀаьхьа кхин гӀовшийца уьйр, марзо кхеран яа юй техьа аьлла сурт хӀуттур долуш, оцу тӀаьхьа бохкуш карабо. Кхин бахьанаш юкъахь кхин хӀун ду? Даржаш. Тахана саг дарже ваьлча, цӀеххьана воккха хьаькам хилла охьахиъча, цо хӀара сан тӀегӀан тӀехь саг вац олий, гергарло дӀатотта жим-жима. Цхьаволчо оцу сохьтана хада а до. Иштта могӀарехь оцу бахьанаш юкъахь бахам, рицкъ, хьал ду. ЦӀеххьана бахам а гулбелла ваха хиъча, къечуьнца кхин марзо а, ойла а ца соцуш, дукха меттигаш ю гуш, хьагуш, масал ду вай дахарехь. Ткъа и хӀуманаш, уьш дуккха а ду и бахьанаш, хилийта а, уьш толаме довлийта а бакъо яц нохчийн къоман, вай нохчийн къам геннара орамаш долуш. Нохь-пайхамарна тӀера хьадогӀуш, вай терхьамчахоша ма-дийццара къам ду. Цундела вай чӀогӀа сема хила дезаш ду. Гергарло Дала Ша делла долу диканаш юкъахь, ниӀматаш юкъахь, ша тайпа мах хадийна чӀогӀа даздина лоруш ду. Ӏеламнаха дуьйцу, Веза Воккха АллахӀ Делан дош ду боху, ша гергарлонаш шен стигала Ӏаьржачу дихкана ма ду. Уьш хедош верг шен къинхетамаш шех дӀахедош ма ву аьлла. И цхьаъ тоьар ду, кхин хӀума а ца хилча, гергарло лардан. ТӀаккха гергарло ца хилча а йиш йоцуш, вай къомо даим даздина хьадеана ду. Олуш хилла вай дайша, иза-м шен тайпа а, тукхам а долуш, вийца ворхӀ да а волуш саг ву аьлча, лап олий хьан бӀаьрг бузуш сагах дӀахӀуттуш хилла дог-ойла. Цуьнан вийца кхо да а вац, я тӀаьхьахӀотта тайпа-тукхам дац аьлча, и саг а вай хеташ хилла, атта хеташ хилла, цуьнца тасаделла хӀума а, дов далахь а, дика далахь а баш, иза тидаме оьций, и атта хеташ хилла-кх, доцца аьлча. Вай абхазаш боху, вай Кавказера къоман цхьа кица ду, суна чӀогӀа маьӀна долуш хетий. Дитт латтош дерг орамаш ду, адам латтош дерш гергарлонаш ду аьлла. Боккъала а вай нохчашна юкъахь тамашийна чӀогӀа маьӀна дӀакхоьхьуш, Ӏаламат чӀогӀа хилла гергарло. ГӀо диканехь орцах долуш вай санна, кхин къаьмнаш хир дуй техьа аьлла, эццахь чӀогӀа гучудолу вай гергарлонаш, мел оьшуш хӀума ю иза, мел мехала хӀума ю иза. Вай цӀера даьхна долуш СибрегӀахь баккхийчара дуьйцуш хезна суна, хьо Ӏаш волу юьртан доза хадийна ког баккха йиш йоцуша, Ӏедало кехат дала дезаш, и кехат мел хала доккхуш хилла, вовшенна оццул тӀекхача йиш йоцуш долу гергарло нах генахь болуш, оцу гергарло сагана тӀекхача, и ерриг а халонаш хьоший, каг йой, царах чекхволий, ахча, харж бохча, хан, могушалла ца кхоош, гергара сагана тӀекхача гӀиртина ду вай. Даима а гергарлонаш иш айдеш, стам деш, дебош хьадаьхкина ду. Цундела вай бакъо яц тахана оцу иблисан луъург тӀедалийта. Иблиса корзагӀдаьлла зама йора хӀокху дуьнен чохь, уггар шен чӀогӀа долу герзаш юкъа а даьхна, гергарлонаш лахдеш, хедош, оцу гергарлонан маьӀна хуьйцуш болх беш ду иблис. Масала, хӀинца хьан гучудуьйлуш дерш хӀун гергарлонаш ду? Хьашт гергарло. Сагца и цхьана хӀуманна хьайна оьшуш валахь, цуьнгара хьайна хилла цхьа дика далахь, гергарло тосу. Нагахь санна хьайна и ца ийши-кх, я кхуьнгара хьабалаш шена диканиг болх бац-кх аьлла ма-хиттинехь, и гергарло дӀахададо. Иза осал гергарло ду, хьан дагца а, сица а хьан самукъа а долуш, хьуна ган а лууш, хьуна тӀекхача лаам а хуьлуш, дӀалелош долу гергарло цул доккха хӀума дац. Цул йоккха марзо а яц. Вай дай кица ду, адамийн къоьлла йоцург къела яц олуш ду вай. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а хезна суна со бер долуш дуьйна. Цхьа зама йохур ю, го баьккхина, зингат санна гонаха адамаш а долуш, адамаш юкъахь а волуш, адамийн къоьлла хӀоьттина. Оцун маьӀна хӀинца бен суна довзна дац, и бохург хӀун ду? И гергарлонаш херадевлла, хьоьца марзо а йолуш, хьуна цхьа а хьоьгара оьшуш хӀума а доцуш, хьоьца дегайовхо йолуш, охьа а хиъна, хьоьца самукъа а долуш, хьоьца гергарло лелош болу нах кӀезиг хир бу, и къоьлла ю и юьйцуш ерг оцу кицанехь. Аса билгалдаьхна цӀийца доцу гергарлонаш ду. Вайна ма-хаъара, гергарлонаш вай ши агӀо йолуш ду. Хьан цӀийца доьзна гергарло ду иза, я дегахьа, я ненан агӀор долу гергарлонаш ду. Дегахьа, ненан агӀор доцуш, хьан шича мостагӀа а воцуш, цӀийца доьзна а доцуш долу гергарлонаш ду, 21 тайпа ас билгалдаьккхина. Оцу хӀора гергарлонийн шен маьӀна дӀакхоьхьуш некъаш, тӀедужуш цхьацца жоьпалла иша муха лело деза а хаа дезаш ду къаьсттина кегийрхошна. Оцу гергарлонашха хӀоранна мах хадош, иша карладохур ду вай, ас иша билгалдахар, цунах дозалла дан хӀума дац сан цхьа мискъазарра дала, я цунах цхьа Ӏилман агӀо ю ала а ца воллу со, иша вайна массарна а довзуш ду, делахь а цхьа эсера а довлий, тидаме а ца оьцуш, иштта дисина меттиг нисло, цхьадолу къаьмнаш оцу ас билгалдаьхна долу 21 долу гергарлонаш юкъахь цхьадолу къаьмнаш хиллани а цхьа а тидам боцуш, кхин лела а ца деш, тесна а хуьлу, ткъа вай и шадолу хӀора гергарло, и 21 гергарло лелош а хилла, церан хазаллах пайда оьцуш а хилла, вай иша дицдан бакъо а яц. Вай тахана цхьаьна кхетарехь дерриг а и дийцина хан тоьар яц, я хан ца тоьа бохург хӀун ду аьлча, шуна дукха хьема бан ца лаьа суна, тахана мелла а царах цхьа кхо-диъ билгал а даьккхина, цул тӀаьхьа вай Дала яздина делахь, юха вовшахкхетча, эшахь цкъа, шозза, кхузза, хӀара тахана аса дийцаре диллина айдина долу хӀара лазаме гӀуллакх чекхдаллалц къамел дийр ду вай. Масала, хӀун гергарлонаш ду и цӀийца доьзна доцурш? ДоттагӀа, хьехархо, лулахо, накъост, иштта кхидӀа а 21 ду иша ас билгалдаьхнарш. Царах тахана суна алалур ду масех билгалдаьккхина, церан маьӀна хьаделла. Схьаоьцур вай хьехархо бохург. Хьехархо иза хьуна хьан дас, нанас санна, шен ницкъ, хан, могушалла ца кхоош, хьан кхетам кхиош, хьан Ӏилма, хьан хаар шордеш, хьуна Ӏилма луш волу саг ву. ЦӀена шен декхарш кхочушдеш, баккъала даггара болх беш волу хьехархо дай-наний дӀаиккхича, цул деза хӀума дан а дац. Далла гергахь а веза ву иза, вай адаман, вай гӀиллакхаша, вай ваца а даима веза хилла хьехархо. Хьехархочуьнца гергарло хадо мегар дац. Суна, масала, хьалхарчу классашкахь, ишколехь айса дешна волуш хилла болу хьехархой, берриш а бовзуш, иша дийна мел ву, цаьрца уьйр ца хадо гӀиртина ву со. Мел чӀогӀа там хуьлу, къанвелла, нийсархойх дӀа а хаьдда, баш тӀеоьхуш дукха нах боцуш Ӏаш волу стаганна шен хилла волу Ӏамархо тӀе а веана, леррина, ша леррина, шен дог эца веана и гучуваьлча цунна хуьлуш болу там, и оза терза дац, и буста барам бац. Мел боккха мела бу и, мел доккха хазахетар, мел доккха совгӀат ду ахь цунна хьош дерг. Хьехархо бохург Ӏаламат чӀогӀа маьӀна долуш хӀума ду. Хьехархой бацахьара вай йиш яцара, вай къам кхиош дерг, вай къоман кхетам лакхара тӀегӀан тӀе хьалабоккхуш берг, шайн белшаш тӀехь и дӀакхоьхьуш берш хьехархой бу. Цундела хьехархочуьнца долу гергарло деза ду. ШолгӀаниг доттагӀалла бохург. ДоттагӀа цхьаццайолу меттигашкахь айхьа вешига ца аьнна дерг а ала а, дийца а, дагавала а Ӏаламат чӀогӀа уллора стаг ву, баккъала а долу доттагӀалла вай дийцча. Тахана и доттагӀалла вай хьалха санна иштта деза а, леррина а лелош дацахь а, цуьнан мах хедаш бац. ДоттагӀа бохург онда маьӀна долуш хӀума а ду. ДоттагӀа хьуна улле дӀахӀуттий гӀортол а хуьлий, гӀо диканехь хьан накъост хуьлий лаьтташ волга а, оцу адаме а кхочуш кхин хӀун хир ду? Дала мукъалахь вай и ас билгалдаьхна долу дерриг а гергарло тайпанаш, церан хӀоранна мах хадош, кхин а къамел хир ду вай, тахана кхин хьема ца бо аш шуна, Ӏодика йойла, Дала диканехь гойтийла вай.